Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, aneuk muda. Geukheun lé Kak Mah sampéng, "Ya Allah, abang, abang, abang." Ra. Meucrét-crét lagèe ék cirét, meusisu-sisu meunan. Dit noe ramé di saleuem, hana kompak lôn mantong nyang sidroe berea. Sidroe nyoe meureutôh nyoe mata that jai keunoe. Sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka jadi. Alhamdulillahilladzi ja'alana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma yassir, yassir, ya mudabbiru dabbir, ya musahhir sahhir alaina bi kulli basyirin nadhir. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Bak malam nyang murah raya nyoe, masih ka Allah memberikan kepada geutanyoe dua boh nikmat, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Juga Allah memberikan kepada geutanyoe, yaitu adalah Allah telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Sedangkan langit dia dihiasi dengan bintang-bintang yang berkelap-kelip di angkasa. Sedangkan bumi dia dihiasi dengan gunung laut tanpa batasannya. Juga Allah telah melahirkan seorang nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan beureukat lahé Nabi di ateueh rhueng donya Allah, maka diikutlah dua boh nikmat, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Seulaweuet dan saleuem juga geutanyoe hana teuwasiet tahidayahkan kepada seorang pemuda. Siapakah beliau? Beliau ialah Nabi kita yang kita idam-idamkan. Walaupun geutanyoe neuk hantom pernah taduek dengan Rasulullah, walaupun geutanyoe mak hantom pernah tamupéh-péh bahu dengan Rasulullah, walaupun geutanyoe hantom pernah tameukhém-khém dengan Rasulullah, Walaupun geutanyoe hantom pernah canda tawa dengan Rasulullah, tapi umat Islam, umatnya Nabi Muhammad, setiap hari lahirnya Nabi kita memperingati hari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga rahmat dan salam kepada keluarga dan rahmat dan salam kepada sahabat-sahabat yang membantu beliau dalam memperjuangkan agama Allah di ateueh rhueng donya Allah. Dan rahmat dan salam hana teuwasit kepada ulama geutanyoe, ulama mutaqaddimin dan ulama yang muktabar dan ulama yang mutaakhirin. Deungon na ulama hai mak, karena ulama nyoe geupeugah ibarat seuleumbot óh musém ujeuen. Ulama nyoe ibarat lampu óh masa leulampu. Maka geutanyoe beucintalah kepada ulama. Apabila geutanyoe ka tacinta kepada ulama, justru geutanyoe cinta kepada Nabi. Apabila geutanyoe ka cinta kepada Nabi, berarti geutanyoe cinta kepada Allah. Dan rahmat dan salam kepada Abon, Abi, Walid, Abati, dan gurée-gurée yang lainnya yang na di gampông nyoe nyang meutuwah. Dan rahmat dan salam lom kepada ibu-ibu nyang ka trok keunoe, walaupun neuduek iyup tenda nyang sederhana nyoe, dengan tujuan yaitu adalah niat peurayeuk uroe lahé Nabi. Dan rahmat dan salam lom kepada Bapak Geuchik selaku presiden nyang na di gampông geutanyoe dan nyang membantu beliau, dan kepada Teungku Imum Syik, Imum Rawatib, Imum gampông nyang na di dalam gampông nyang geutanyoe cinta nyoe. Dan rahmat dan salam kepada ketua pemuda, aneuk muda, aneuk dara, aneuk miet nyang ubit bodrek-bodrek nyang na rot keu lôn, mandum nyoe, mandum lôn bi saleuem mandum. Dan kepada operator sound, walaupun hana geuseubut lé ureuëng-ureuëng nyoe bunoe, tapi bak malam nyoe ka lôn kheun ilôn memang mangat tameusu sound nyoe. Nyoe anda seukira malam nyoe mak hana lôn bi kata penghormatan kepada awak sound, nyoe ka dipeuleueng sound. Nyan, lagak that sound isetel, maka diduek empat sampéng nyan keudroe hana iwéh-wéh. Pakon? Kana galak ai. Maka na ureuëng pujoe preh-preh bunoe. Padub droe ka ureuëng ék bunoe, teumasok Abon ka lheueh geuék geupeugah bunoe, bunoe mandum. Na geubi lé Abon bunoe sikan? Na, alhamdulillah. Berarti ka beureukat bak Abon bunoe. Malam nyoe mak nyang meutuwah peue malam? Malam, paih that. Malam Senin, yaitu malam peue nyoe? Malam lahé. Beutôi lahé Nabi malam Senin. Mak siat ilée beuh. Nyoe 5-10 minét lôn bi keu aneuk-aneuk droeneuh ilée beuh. Karena jih nyoe hana teungeut aneuk miet lom, hana peubuet, peubuet tanyoe hana sie. Ka nyoe kon, nyoe lôn peulalée awaknyan lé. Ha, ka iduek tanyoe, untuk kan, untuk bék jak peugah. Biasa bak lôn ideh, asai lôn peuduek dakwah di gampông lôn bak balée, ipeugah ju, "Teungku, lôn hana galak lôn Teungku nyan, pakon hana geuceukat keu awak lôn bacut pih." Nyan ikheun. Nyan soe nyan kon santri agam. Soe cit santri aneuk-aneuk dara. Kon meunan, karena le mak keu ateueh duam, hana geuceukat keu awak kah, awak kah teuntée inoe. Ubeuet that su bacut nyoe. Tes satu. Tes satu dua, halo. Ka jeuet. Kah lahé Nabi bak peue uroe Senin, peue malam Senin? Malam Senin. Berarti malam nyoe lahé Nabi. Pajan lahé Nabi, sawa lahé droe lahé Nabi. Awai lahé Nabi, maka deungon lahé Nabi na geuta. Ka, peue thon lahé Nabi. Peue thon kaméng, peue thon leumo, peue thon gajah. Pakon iboh thon gajah. Kahom. Soe nyang jeuet jaweueb lôn bi mudah. Pakon geuboh thon gajah? Karena bak masa nyan adalah tentara-tentara Abraha geuék kendaraan, yaitu untuk berperang deungon gajah, maka teubohlah tahun gajah. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, aneuk lôn nyang kamoe cinta. Aneuk nyang bubena mak, nyoe peureulée lé geutanyoe tajak jok bak teumpat peundidikan. Pakon lôn peugah aneuk ubena peureulée tajok bak teumpat peundidikan? Karena aneuk miet ubena mantong pikeran jih mantong jeureunih. Aneuk miet ubena pikeran jih mantong jeureunih. Kalau seandainya itamong aliran-aliran laén ipeutamong bak aneuk miet geutanyoe, nyoe aneuk miet ubena dianggôk uju, nyoe kon. Nyoe kon. Nyoe apalagi uroe nyoe bak rumoh sikula. Nyang ibu-ibu, na ibu inoe? Na ibu bak TK inoe? Na. Ha. Nyang uroe nyoe nyang bak ibu bak rumoh sikula TK teu-eu droeneuh éh-éh rumoh ngon lakoe keudroeneuh. Di ibu teungku punggong-punggong geuteuset inan bak geupeurunoe keu aneuk tanyoe. Peue ta geupeurunoe teungku, teu-eu peurunoe. Tapi nyoe apabila dalam rumoh sikula nyan na guru agama, maka teungku han ipeutamong budaya nyan. Pakon? Na ureuëng bantah. Meuseuseandainya lam rumoh sikula uroe nyoe hana teungku guru agama, nyan ka keumah aneuk tanyoe. Coh contoh ulôn peugah uroe nyoe. Na, nyoe jaweueb beugét-beugét neuk beuh. Oh, siat mak beuh. Oh, ci jaweueb beugét. Nyoe bék sulet. Nyang sulet kon umat na. Oh, berarti bék sulet-sulet. Watée droeneuh jak sikula jameun bak TK jameun, na geupeurunoe lé gurée. Hot-to-hot-to, hot-to-hot-to, peugét jaroe bunoe. Nah. Hana, alhamdulillah. Tiak cunyok bak lôn uroe nyoe na guru droeneuh na. Hana, ho geuéh rumoh. Oi, peugah geuéh rumoh. Na guru droeneuh inoe? Hana, berarti hana geupeurunoe. Kon nyoe, nyoe mak ipeurunoe rata-rata sikula ih. Peue ta ipeurunoe teungku? Ya, peugét jaroe bunoe. Ya, ya, peugét jaroe bunoe. Ya, peugét. Nyoe putra teuma mak peugét jaroe bunoe. Nyoe ata hin. Na tateupeue ipeurunoe bak aneuk geutanyoe. Iwoe aneuk tanyoe idong bak kaca ipeugét, "Hot-to-hot-to, hot-to-hot-to, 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 hot-to-hot." Geuseuôt lé mak i sampéng, "Ayah, aneuk tanyoe, hot-to-hot-to, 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 hot-to-hot-to." Ya, yah pi geupeugét, "Tut-tut-tut-tut, tut-tut-tut." Inék hana peue peugét, pi geupeugét lagée nyan gobnyan. Atau-tau-tau, ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta. Nyoe tujuan mak, nyoe apabila na guru agama lam rumoh sikula, nyoe teungku han ipeutamong aliran-aliran nyang hana meulingkang daripada ahli sunnah wal jamaah, wal jamaah. Droeneuh na neubeuet? Na neubeuet? Nah, lôn tanyong sikrek, nyoe jeuet neujaweueb, neuék keunoe malam nyoe lôn bi hadiah. Nyan ban hadiah. Soe-soe nyang jeuet jaweueb, ék keunoe. Kah. Rukun Islam ada berapa? Ah, nyoe sidroe-droe. Rukun Islam ada, kah. Rukun iman ada berapa? Oke, nyoe lôn tunyok, nyoe jeuet, ék keunoe peugah. Rukun iman nyang keuenam, droeneuh. Ék keunoe. Cepat. Peugah, rukun iman nyang kelima, cepat. Lôn bi watée óh limong. Satu. Dua. Tega. Oi, kon droeneuh sijih. Keunoe lé. Mandum na, mandum na. Keunoe, ék, bagah. Ah, berarti ka gagal. Berarti ka lé pertanyaan nyan. Pertanyaan kedua. Ah, antara nyoe lé. Sifeut nyang wajéb bak Allah na padub? Dua, 20. Nyang keu-19. Ah, ék keunoe ju. Ah, ci ék keunoe dari phon wujud, qidam, baqa, babih. Cepat, cepat peugah. Cepat, cepat. Cepat peugah, peugah ju. Siat mak beuh. Ha, lôn awak nyoe siat lé. Ka, peugah, peugah, peugah. Lôn neueu aneuk ipeugah na ibeuet malam nyoe ipeugah jih. Na tajak beuet na, kudeu na ibeuet pui pet inoe. Ka, cepat peugah, peugah, peugah. Nyoe sabat kan dakwah-dakwah aneuk miet malam nyoe. Ka nyoe kan? Ha, enteuk baru tapeugah keu ma aneuk miet. Ha, ka. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wujud artinya ada, qidam artinya sedia, baqa artinya kekal. Mukhalafatuhu lil hawadits, bersalahan Allah bagi segala yang baharu, qiyamuhu binafsih, berdiri Allah dengan sendirinya, wahdaniyah artinya esa, qudrah artinya kuasa, iradah artinya berkehendak. Qudrah artinya berkehendak, ilmu artinya mengetahui, hayyun artinya hidup, sama artinya mendengar, basar artinya melihat, qalam artinya berkata-kata, qadirun artinya yang kuasa, muridun artinya kehendak, alimun artinya yang mengetahui, hayyun artinya hidup. Sama artinya mendengar, basar artinya melihat, qalam artinya berkata-kata. Lanjut ilom. Habis. Ka. Habis. Ka. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Walaupun na meutuka-tuka bacut, alhamdulillah. Nyoe sidroe teuk lé nyan, cok iroe bèk-bèk jih. Nyan ban. Alhamdulillah ya Allah. Ha, ka. Ka, sidroe teuk. Aneuk inong sidroe. Ka, aneuk inong, aneuk inong. Aneuk inong, bagah-bagah ju, neuk talanjut. Ha, aneuk inong, aneuk inong. Siapa nyang bagah-bagah ju, cepat. Sidroe aneuk inong. Nyoe hana lé aneuk agam. Inai balée nyan. Ha, cepat, cepat. Treun bagah, ék keunoe ju bagah. 20 boh sagai, hana lé. Ha, cepat, cepat, cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wujud artinya ada, qidam artinya sedia, baqa artinya kekal. Mukhalafatuhu lil hawadits, bersalahan Allah bagi segala yang baharu, qiyamuhu binafsih, berdiri Allah dengan sendirinya, wahdaniyah artinya kehendak, ilmu artinya mengetahui, hayat artinya hidup, sama artinya mendengar, basar artinya melihat, kalam artinya berkata-kata, qadirun artinya yang kuasa, muridun artinya berkehendak, ilmu artinya mengetahui, hayyun artinya yang hidup, sami'un artinya yang mendengar, basirun artinya yang melihat, mutakallimun artinya berkata-kata. Kiban mak, na beutôi? Na beutôi? Walaupun salah kali ék keunoe hana meudaleh, nyoe adalah mental perjuangan untuk masa yang akan datang. Nyoe keuh, nyoe apabila na retak-retak lagée nyoe, walaupun nyoe teungoh di Borneo, maklumlah mantong salah. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah, malam nyoe beujroh acara. Allahu Akbar. Nyan eu mak, lôn sunggoh seunang lôn malam nyoe lôn jak. Nyan, pakon seunang neuh, karena sifeuet 20 walaupun na meutuka-tuka, nyan mantong geupeumeu'ah lé Allah. Pakon? Karena teungoh tameununtut. Adak pih seumbahyang nyoe apabila teungoh tameununtut lé geutanyoe tadong imum, nyan mantong geupeumeu'ah lé Allah. Pakon? Karena ta'lim muta'allim dalam geukira ureuëng peununtut. Nyan, mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, geuseubutkan dalam kitab As-Sirah An-Nabawiyah. Putra geupeugah disinan, nyoe hana lôn seubut lahé Nabi dari phon lahé. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak masa nyan geubri adab keu aneuëk geuh. Hai mak, droeneuh na neubri adab keu aneuëk neuh? Na, na, na. Neukalon cuntoh Abdul Muttalib. Na, na neuturi Abdul Muttalib? Kon Abdul Muttalib gampông nyoe. Abdul Muttalib. Ha, di kota Mekah. Ha, ka. Abdul Muttalib nyoe na aneuëk geuh? Na, soe nan aneuëk geuh? Ha? Peue pécon? Muhammad aneuëk Abdul Muttalib. Ka, Abdul Muttalib bak masa nyan yaitu adalah geujak mita jodoh kepada Abdullah. Nyan, ka lheueh neudeungoe? Ka lheueh? Ka lheueh? Oh, ka, lôn peugah lom jeuet. Oh, ka jeuet, alhamdulillah. Ka. Bak masa nyan Abdul Muttalib geujak mita jodoh kepada Abdullah. Ha, beudôh Abdul Muttalib teubiet teungku keudeh u kota Meukah. Watée saáh ka geujak mita nyan Abdul Muttalib geuteubiet ngon peue geujak, ngon kuda. Nyan su guda, guda jameun. Nyoe guda jinoe ka carông. Ka keuh geuikat guda lé Abdul Muttalib bak masa nyan. Tiba-tiba geukalon lah lé Abdul Muttalib na ureuëng inong bak sagoe, bak kayée sibak meukreupeue lagée neni pelet hi ureuëng inong. Pakon? Lé geukreh bulée keuneng, lé geukrot, lé geukreh, lé geukrot, lé geukreh, lé geukrot, geudong bak ceureumen peurseh hi buangén lagée-lagée nyan hi. Geukheun lé Abdul Muttalib nyan hana cocok jodoh keu Abdullah. Tiba-tiba trok dua droe sahabat. Ikheun bak Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, peue buet neuh sinan Abdul Muttalib?" "Hai, peue buet lôn nyoe jak kalon jodoh keupada Abdullah." "Oh, nyoe meunan meunoe Abdul Muttalib, neubeudôh neuwoe mantong di droeneuh keudeh u rumoh. Nyan soal peukara jak seutôt jodoh keupada Abdullah neupeuleueh bak lôn mantong dua lôn." Ha, keuh. Geuwoe Abdul Muttalib keudeh u rumoh, geucok lom guda geuwoe lom. Ka trok geuwoe Abdul Muttalib. Trok ka geuwoe keudeh. Dua droe peumuda nyan teungku dijak ngon guda cit. Nyan. Jak seutôt dikeulileng, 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 dikeulileng. Trok bak saboh teumpat. Dikalon na sidroe ureueng inong. Nyan dikalon ureueng inong awai ngon ureueng inong jinoe. Ureueng inong awai teungku geupakèk teungku bajèe teungku sampoe trok 'oh u gaki pakèk token lom. Lheueh nyan pakèk teungku putra ikheun nyoe jilbab sampoe teutôp dada. Lheueh nyan teungku bèk deuh babah teungku jipakèk nyoe lom. Alah jinoe teungku ka pakèk ngon masker. Nyan di masker nyan pih teungku watèe tacôm teungku ngon bèe bangke leubeh mangat bèe bangke. Thok lom geutanyoe. Watèe tahisab masker nyan teungku, Tapike nyoe sangkan corona dalam, rupanya watée masker nyang teugantung bak pageue iték inan. Itoh iek mi teungku, limong droe mi agam ka itoh bak masker nyan, sôk lom inoe. Nyan ban ureueng inong awai teungku. Ka kheueh dikala bak masa nyan lé sidroe ureueng inong nyan diikot oleh dua droe sahabat bunoe, sang-sang geuteupeue lé wanita nyan. Ijak teuk ureueng inong, basa jak ureueng inong bacut-bacut geujak meunoe. Nya geujak, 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 geujak. Di dua droe peumuda nyan iseutôt rab. Watée saát iseutôt geukalon u likot lé wanita, geumusöm dua droe peumuda nyan. Dikala watée saát ka jak lom lagée biasa, dudoe geuteubiet lom. Tiba-tiba watée saát teungku teungoh tahe-tahe dua droe aneuk muda nyan, itamonglah aneuk dara keunan bak rumoh nyang mewah. Soe po rumoh? Yaitu adalah bak rumoh Wahab itamong. Ka kheueh ikheun bak ngon nyoe, "Hai, kon ka lôn kupeugah bak kah bunoe. Maka batat i gata. Aneuk dara dikeue mata teuh bunoe hak sampoe gata sampoe uroe nyoe hana meutatuho pih lé tamong, hôi tamong." Sang-sang meunuju aneuk dara nyan keunan. Nyoe keudeh han mungken jrat keudeh. Ditajak keunan bak rumoh nyang mewah nyan. Beudôhlah dua droe peumuda nyan jak keunan bak rumoh nyan. Dikala trok bak rumoh, geubi saleuem lah. "Assalamualaikum." Prok, buka pintu. "Waalaikumsalam. Ada apa, Pak?" "Hai, tujuan kamoe jak keunoe, na neukalon aneuk dara bunoe nyang bak jalan itamong keunoe?" "Oh, na pih jeuet teuma." "Nyan aneuk lôn." "Oh, keunoe itamong nyoe." "Oh, jeuet. Na peureulée?" "Peureulée that-that." Ka tamong u dalam. Ka kheueh geutamong keunan u dalam dua droe sahabat bunoe. Dikala watée trok keunan u dalam, dudoe geutanyong lé Abdul Muttalib, lé Abdul Wahab bak sahabat, "Peue tujuan gata jak keunoe?" "Nyoe tujuan rayeuk that kamoe jak keunoe." "Peue tujuan jih?" "Kamoe utusan daripada Abdul Muttalib." "Keupeue?" "Geujak kalon jodoh keupada Abdullah." Ha, geujak kalon jodoh keupada Abdullah. "Man na bungong di sinoe?" "Hai na bungong." Ka kheueh geuhôi lé Wahab, "Aminah." "Ya, Ayah." "Tapeugét ié biôh, Aminah." "Jeuet, Ayah." Ka kheueh geupeugét ié lé Aminah teungku. Dikala watée ka lheueh geupeugét ié, geupeuék, geujok teungku keu bak ayah, "Nyoe pat, Ayah." Langsong Aminah teungku geutreun keudeh u yup teungku geujak peugét fasilitas droe nyang peue-peue nyang jeuet keuneuk peubuet. Tiba-tiba bak masa nyan Abdul Wahab geukheun bak aneuk muda, "Silahkan neujieb ié dilée." Gét, ka kheueh geujieb ié dilée lé ureueng nyan. Alhamdulillah, ka lheueh geujieb ié. Ka, cerita peue na pakat? Kupeugah teuk. Abdul Muttalib geuyue utuskan kamoe keunoe geujak kalon jodoh keupada Abdullah. Bak masa nyan Abdul Muttalib ka lheueh geuwét-wét kota Meukah, uroe nyan hana meurumpok dara barô nyang cocok keu Abdullah. Nyoe uroe nyoe ka na disinoe. Siapa namanya? Aminah. Oh, nyoe meunan kapeugah nyan peurintah daripada Abdul Muttalib, beudôh jak woe laju, nyan ka béreh. Beudôhlah dua droe peumuda nyan lakée idin teungku, maka geukheun bak Abdul Wahab, "Wahab, sigohlom lôn woe Wahab hai, neubi siat lôn kalon teuk Aminah sigoe teuk." Geuhôi lé Wahab, "Aminah, taék siat teuk keunoe Aminah, dineuk kalon." Na geuék Aminah uroe nyan lom. Na geuék, hana geuék lé Aminah teungku. Nyoe roh aneuk dara uroe nyoe teungku. Watée geukheun, "Aminah, diék siat keunoe, banglah ka trok nyoe pat." Nyan aneuk dinyeun sah teumé geulon, peuet igeulon. "Teuh jodoh lôn, Ma." Tapi Aminah hana geuék, mak. Nyan ban geubi adab lé Wahab. Dan Abdul Muttalib geubi jodoh lom keupada Abdullah, nyan ban contoh adab geubi. Ka kheueh dikala nyan, singkat cerita lôn peugah, putra panyang lôn dong neuneuk peugah. Maka hana treb keumudian, trok ureuëng tuha ngon bahasa tanyoe, Na tom peureudah geujak ureuëng tuha keunoe. Geujak kalon sidroe dara barô keunoe, geujak peugöt tunangan. Maka bak masa nyan hai mak nyang meutuwah, tanyoe agam-agam nyang gohlom kawen. Manfaat cukup le apabila bak ureuëng inong tanyoe. Maka tanyoe agam nyoe itampa lé ureuëng inong theun ju sigoe-goe bék yo teuh. Meuseu geubeudôh ureuëng inong pham geutampa sigoe, theun ju hana meudeh. Oh, ka geutampa kée uroe nyoe. Cukup le hikmah itampa lé ureuëng inong. Deungoe beugöt malam nyoe, teuneuk putra beureukat. Ha, ikah neuk nyoe geutampa lé mak theun ju hana meudeh. Sigoe-goe. Nyang peurtama, manfaat nyang peurtama wab geutampa lé ureuëng inong. Sigohlom tameukawen, sigohlom tiak lamar ureuëng inong. Takeureuléng-keureuléng Dek Minah gampông nyoe. Sampai Dek Minah ada yang sombong dirinya. Sampai dikheun lé aneuk muda, "Eh, eh, sekali Dek Minah sombong kali sih." Pakon sombong? Karena ureuëng inong geuboh nafsu teungku bak gulu. Bak gulu, bak gulu nyoe, peue bak beulukat ikah. Masa geuboh nafsu bak beulukat? Berarti jih hawa beulukat. Ka. Ureuëng inong geuboh nafsu bak gulu, bak gulu nyoe, ceuneuk contoh han patéh. Uroe nyoe geukheun lé suami droeneuh, ataupun dikheun lé ureuëng-ureuëng laén. "Eh, kamulah lagée pocong." Oh, ka peugah ikai pocong kan? Nyan, nyoe kon, mak. Nyoe kon. Meusicontoh uroe nyoe ikheun keudroe, "Ah, ah, kamulah kok cantik teuneuk alah, alah, tak neupeugah meunan malée ku." Nyan hana geuthée bak leumeng teungku geupok rot keu pakon. Galak geudeungoe kareuna nafsu geuboh bak gulu, bak gulu nyoe. I kamoe agam geuboh nafsu bak aneuk mata, tembok asai pakek rot nyan ka jeuet. Maka i kamoe agam teungku susah untuk mita ureuëng inong. Iteubiet Dek Mila, na Mila inoe? Iteubiet Dek Mila teungku, nyang watée iteubiet oma, tari that Dek Mila nyan, nyan teungku pih jeuet. Iteubiet Nek Minah, Nek Minah nyan pih jeuet. Iteubiet Kak Ramulah, Kak Ramulah nyan pih jeuet. Iteubiet Iboy Ti, Iboy Ti pih jeuet. Mandum jeuet teungku, pakon? Karena nafsu kamoe geuboh lé Allah bak aneuk mata. Ka. Nyoe kon keunan lôn peugah, po bak thon. Ka, peue lôn peugah nyoe. Kak Aminah ikah. Ka, tanyoe ureuëng agam, itampa lé peurumoh sigoe-goe hana meudaleh. Sigohlom tiak lamar ureuëng inong, nyoe lé geutanyoe jak keunan u rumoh. Nyoe apabila han jitem ureuëng inong, peue roh tapeubuet? Putra roh tapeubuet. Roh teungku, roh tameuzina teungku, gara-gara han item sidroe ureuëng inong nyang galak tanyoe. Nyoe kan? Nyoe, peurumoh gob, peurumoh tanyoe. Inong gob, inong tanyoe. Aneuk dara gob, aneuk dara tanyoe. Nyan wab peunyeubab han item. Tapi peunyeubab ka jitem tanyoe ka tameunikah, ka tamat jaroe ureuëng malém. Dari tanyoe tapeubuet maksiet, dari nuraka icok lé peurumoh tanyoe ipeutamong, na manfaat peue hana tanyoe agam? Na, na manfaat, nyan nyang manfaat pertama. Manfaat nyang keudua yaitu adalah manfaat ureuëng inong. Itanyoe agam, di saat meungandong, na meungandong bak aneuk agam? Na. Na meungandong bak aneuk agam? Na, lagée lôn tong jakeuet droe keuh. Hai kon bék na pike droe geupeugah di teungku lôn tong jakeuet, bak pajoh péng jakeuet meuseujid kon, hana lôn nyan. Maraya droe keunoe sagai neuk weh. Laén teumalam ka lahé nyoe. Salah duek. Mana meulakée beuna mantong dua boh teuk. Ka. Itanyoe agam hana untuk tameungandong. Maka lheueh geutanyoe tameunyusui keu iteubiet aneuk miet. Padahai nyan masalah menyusui nyan hak ureuëng agam. Hai bidi, hana sah tanyoe, hana geuyue bak tanyoe nyang ureuëng inong. Putra sit tanyoe ureuëng inong, tanyoe ureuëng inong yaitu adalah solek-solek diri sagai. Tapi bék lakoe gob. Nyang deungoe beugöt bék habéh. Bék salah surah droe teuk uma geupeugah teungku geuyue solek-solek, solek-solek. Trok bak lakoe gob solek-solek. Ha. Tari keu ha. Hambat. Bak lakoe droe. Bloe bajée cap meyong teungku nyang keutat nyan dan ikelakoe Bang Natari keuh, hai. Göt hi kah lagée seubantung hi keuh. Nyan ikeue lakoe droe. Nyoe ikeue lakoe gob teungku bék goyang-goyang teungku. Adak pih artis teungku igoyang di ateueh panggong, bék iturot di aneuk dara Aceh uroe nyoe teungku. Malée teuh, mak tanyoe ureuëng beuet, ayah tanyoe ureuëng beuet. Lôn kalon uroe nyoe mak nyang meutuwah bék ilée asai ka pesta uroe nyoe ék ateueh panggong. Ka hana lagu deh saboh. Apalagi ka iteubiet lagu-lagu jinoe kana HP ka nyoe. Lôn kheun lagu saboh. Ha, deungoe beugöt. Lawét iteubiet HP BlackBerry. Hana lé arti lé-lé 15. Lawét jeuet meu'en WhatsApp ngon FB. Tan lé peuduli geuhôi lé ayah. Seulama imé na api mak aneuk geutanyoe watée neuhôi lé droe na ipeuduli lom. Na neurasa tanyan? Na neurasa peue hana? Hana. Nah. Ha, lalo aneuk tanyoe ngon HP nyan, nyan penyebab nyan. Lawét dipamer Samsung Galaxy. Hana lé meugah HP BlackBerry. Lawét ka lalo imbok Dek Rini. Doa meusuci kadang ka salah. Lawét ka lalo imbok Dek Rini. Doa meusuci kadang ka salah. Android lawas kana lam Sony. Lawét nyoe lalo ngon len 3G. Di kaum muda duek bak keudè kupi. Sibok sabe geuwéng PUBG. Lupa di Abi mita raseuki. Lawét aneuk muda uroe nyoe teungku iduek bak keudè kupi, ditrok bak keudè mak hai. Hai, trok bak keudè kupi. Iputa HP meunoe mak ka dikhém nek tiek tiga meunoe. Igosok bak nek, ilom bak pha nek meunoe. Geukheun lé nek ka gusok beutiga lom bak ulèe nek lôn kujok, igusok lom. Ikheun lé nek ka gusok lom beutiga lom, ikhém lom. Nyan igusok lé aneuk geutanyoe uroe nyoe. Ikah na ka gusok? Na ka gusok nek keuh? Hana, bèk gusok-gusok nek, gusok nek droe mantong, bèk gusok nek gob, nek Cina. I Cina gusok lé cucoe droe. I tanyoe nyang muda-muda na gusok lam gampông nyoe. Hana igusok inoe, putra si inoe, ipeubloe. Inoe hana bèrèh inoe. Bèrèh that-that inoe, kalian kalon inoe. Ha, bèk gusok-gusok, na deungoe nek? Ha, gusok nek geuta, gusok nek geutanyoe. Ya, ban. Lalo aneuk geutanyoe teungku nyang dara-dara uroe nyoe. Uroe nyan teungku lôn kalon lom saat ka iteubiet lhèe dua buleuen sagai. Lôn kritik ilôn sidroe aneuk dara hai mak nyang meutuwah sampai didhot lôn. Lôn beudôh dong ilôn teungku lôn lawan aneuk dara nyan sampai aneuk dara nyan beurubah. Putra teungku, umu ka tuha, kana umu 53 thon sang kana. Ipeutari droe, putra iteubiet uroe nyan neuk aneuk dara. Ah, putra ikheun. Ata pengantin baru nyan putra nyan ikheun nyan. Putra, ata awak kah nyan, putra ikheun. Na neupeubuet inoe na. TikTok. TikTok. Oh, TikTok. Oh, kon TikTok nyang pengantin nyan putra ikheun nyan. Ah, ata pengantin nyan, nyang tuha jeuet peumuda mak, nyang muda jeuet peutuha, nyang hana igoe jeuet peuboh igoe. Dan dara peugah meunoe teungku gaya gaya. Hai pungo. Nyan nyang kalon lam HP nyan tapeuék nan soe kalon? Ula. Geupet mata teungku lé ulama, "Ya Allah, aneuk Aceh, aneuk Aceh, aneuk Aceh kabeh pungo." Nyoe bèk lé ka peugöt malam nyoe, nyoe bèk lé ka peugöt malam nyoe, bèk lé ka peugöt, bèk lé ka peugöt, bèk lé ka peugöt, bèk lé ka peugöt. Kok gram ka ku. Alah ku jeuet phok HP droe ku. Nyoe kuteumé sang-sang bak nyan kuteukak laju, ha, kubeuet teuk, lam, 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 lam. Gadôh Teungku tanyan hana lé. Jameun aneuk dara Teungku sôk ilu keutat, ukoran watée tasuet ilu keutat nyan payah pakai gumok. Sakét ék Teungku payah geucok gumok lé nek geuboh meunoe geusuet, hai kasôk lom, kasôk lom. Ma ciret, ma ilée ciret, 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 ma leusuk bagah. Katoh ilu kasôk lom. Imak jinoe geusôk laju pakon nyoe bagah lagot. Hai bangai, deungoe beugét nyang dara-dara. Tanyoe geupeugah lam kitab, geupeugah lé gurée. Apabila sidroe ureueng inong nyang pakai ileue keutat, nyan aneuk agam hana galak keu kah? Hana kon. Pakon hana galak aneuk agam? Pakon hana galak? Tanyoe wab peunyeubab tapakai ileue keutat hai mak nyang meutuwah, aneuk dara, nyan lé geutanyoe kulét pruet Teungku ka deuh. Lapan lapéh kulét pruet Teungku, ha, lapan lapéh, silapéh, dua lapéh, silapéh, peuet lapéh, limong lapéh. Nyan gohlom tameukawen mantong, mantong lagak nyoe roh tameukawen sang, meutamah lapan lapéh, 16 lapéh tu. Tanyoe aneuk dara geupeugah lam kitab neuk bagah jalan, neuk bagah meurumpok lakoe, pakai nyang geuajarkan oleh Rasulullah. Kiban, pakai Teungku ija nyang lagak ataupun rok nyang lagak. Pakai bajée Teungku nyang lagak. Lheueh nyan pakai Teungku nyang putai kheun nyoe. Ha, jilbab. Aneuk dara uroe nyoe, ibu-ibu bak rumoh sikula uroe nyoe ka pakai jilbab, keutat palak taeu. Ha, jilbab pakai lé ibu uroe nyoe sok-sok tari. Sanggoe nyan mantong nyang na tari. Nyang geupeugah lé Rasulullah pakai jilbab tanyoe hai. Ha, meunoe geutôb dada. Ibeudôh ibu-ibu uroe nyoe Teungku. Pat geukalon Teungku. Nyan keuh nyan bak Facebook kalon. Nyan meunoe. Nyan Teungku ngon lokal, apalagi ibu-ibu uroe nyoe mengajar kelas 3. Kelas 3 bubena Teungku, beulaifa bubé bak u kana. Watée eu, watée ibu nyoe, apalagi watée ibu Teungku. Nyan ka geukhém. Peue neukhém? Ah, tanya nyoe, bak geudong Teungku. Nyan Teungku lé aneuk santri apa? Dek, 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 ini, ha? Ha, nah. Ini siapa? Nyan ina itu, Bu, yang di apa? Nyan ban ka jiteupeue, kiban cit pakai jilbab nyoe hai aneuk dara. Nyan, meunoe pakai jilbab geutanyoe, beumeututupi aurat nyoe, aurat geutanyoe. Ha, ban. Na neudeungoe aneuk dara? Bék lé pakai ileue keu, sigoe tapakai ileue keutat, alias ileue thong asée. Nyan adalah ka tapeudeuh aurat. Ureuëng nyang meupeudeuh aurat, 70 thon dalam nuraka. Ék neuduek aneuk dara 60 thon lam nuraka. Ha, uroe nyoe neutamong mantong watée geupeugét kueh bui lé mak neuh keunan. Ha, ngon acuan nyan, mak bék neuculok bui, neuculok kée siat keunan. Ék taduek? Ha, ék. Aneuk dara nyang peuleumah ôk siôn, 70 thon dalam nuraka. 70 thon mak tapeuleumah ôk siôn geutanyoe, nyan adalah lam nuraka geutanyoe 70 thon. Bayangkan di na ôk droeneuh mak aneuk dara uroe nyoe. Nyan, ôk tanyoe uroe nyoe aneuk dara that jak nyoe. Neukali neubileueng neuwoe rumoh, neubileueng sa, dua, lhée, peuet, limong nyang tapeuleumah. Apalagi uroe nyoe Teungku nyang rumoh binéh jalan. Ha, rumoh binéh jalan nyang tuha-tuha uroe nyoe Teungku, romblok, peurikheun, rombroh. Jilbab hana, geulewat ureuëng Teungku keunarat geukalon geutanyoe. Nyan ban, nyan tapeudeuh aurat. Apabila tanyoe kana lakoe, nyan hana diyue pakai jilbab oleh suami geutanyoe, nyan lakoe nyan singoh geukira dayus, lakoe nyan singoh akan geutik lé Allah lam nuraka. Pat? Karena ureuëng agam nyoe geuciptakan janggot oleh Allah. Bak janggot nyoe geutarek singoh geutanyoe, geugeulawa keudeh lam nuraka. Ka kembali kepada dasar. Nyang keudua, manfaat ureuëng inong tanyoe na soe menyusui. Nyang keutiga, manfaat ureuëng inong Teungku na soe rhah bajée tanyoe agam. Contoh lakoe droeneuh mak jak ék u. Trok u Cong Bak U keudeh sikhan, ék mungken jak treun jak rhah bajèe. Ikheun lé ngon ni, hai pakon ka treun, ka woe rumoh tak ka rhah bajèe, deungon na pusok lé nyoe. Nyoe terakhir ka saboh teuk. Maka deungon na ureueng inong teungku, jeuet tarhah bajèe nyan, i kamoe akan tinggai sôk-sôk mantong, cukup lagak. Nyan ban. Nyang keupeuet manfaat ureueng inong lom putra lom, na soe tagun, na soe tagun bu nyang kamoe agam. Maka, até saát itampa lé ureueng inong, nyan theun ju. Tampa keu laju sigoe-goe hana meudaleh. Nyang peunteng aneuk ka tem menyusui, nyang keudua aneuk ka tem bi susu, nyang keulhèe nyang ka tem rhah bajèe lôn, nyang keulimong ka cok lôn daripada lam nuraka ka peutamong syeuruga ka beureh. Nyan ban tanyoe agam. Tapi i tanyoe agam nyoe watèe saát taneuk piléh ureueng inong neukalon-kalon cit. Bèk piléh tari-tari jih cit. Nyang peurtama tanyoe hai ureueng agam nyang muda-muda tapiléh ureueng inong beutari bacut. Ikah bèk lé kapiléh gohlom tari. Gohlom hak tanyoe. Idop mak droeneuh yue beutari bacut bak abi droe geuh, beuh. Ha, ka. Tanyoe aneuk agam tapiléh ureueng inong, nyoe beuna tari bacut. Oh na teungku kadar tari, oh tari bak droe teuh. Contoh, lam buleuen puasa tanyoe mak keunan tateubiet keudeh u peukan tanyoe kan. Ha, kadangkala lakoe tanyoe hana moto Pajero. Nyan unoe neueu moto Pajero mak lewat dikeue droe neukheun sigoe, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Insya Allah deungon beureukat panghulèe geutanyoe ék tabloe moto Pajero. Bèk tanyoe taeu moto gob teungku maté teuh. Neuteu'oh maté teuh, jeuet keu peunyakét até. Bah meunan keudeh, insya Allah raseuki nyan ka lheueh geuatô oleh Allah. Kadangkala uroe nyoe ék tabloe, kadang ngon lakoe teungku tausaha, tausaha. Ka. Tanyoe ureueng agam mita peurumoh beutari lé phon oh tari bak droe teuh. Nyan adalah watèe tajak u peukan. Na tamè peurumoh teuh tanyoe, tayue bloe bak peurumoh. Hai, hai, dara, dara. Tateubiet siat ilôn kudong bak Honda mantong disinoe. Ilôn, idroeneuh abang putra ék neuh. Ilôn kabloe bakwan mantong 5.000, kabloe risol, kabloe tahu, kabloe permi caluk, lé nyan kabloe segala macam kabloe lah. Nyan ban. Ibeudôh peurumoh tanyoe, ibloe, ibeulanja keudroe. Nyan, ibeulanja, ibeulanja, ibeulanja. Nyoe hana tari bak jih, nyan ipudeb Honda tu. Na Honda, Honda John awai saboh pudeb. Nyan Honda nyan ipudeb. Nyan Honda, Honda, Honda John. Ha, na Honda John inoe? Hana. Nyan hana tari, trok iwoe keudeh u rumoh, itanyong lé aneuk, "Ayah, ayah, ayah, mak ho?" Ka paloe, ka tinggai goe keudeh pai. Nyan nyoe hana tari. Tapi meunurot tari bak droe, asai itam, asai tari bak droe teuh nyan ka jeuet. Nyan ban. Nyang bèk ijok-jok i gob. Mita ata droe teuh. Ha, nyoe ijok-jok i gob nyan hana paih aju. Nyoe ata droe teuh, walaupun bèe babah teungku, ah, dek mila lôn. Ha, kan? Walaupun bèe geutik, oh, dek geutik pakon ka tatu'oh jih dasar sigohlom geutanyoe. Ha, lheueh tamat jaroe ureueng malém sampoe ka na aneuk 12 boh ka tatu'oh jih. Ka nyoe hana peue. Maka nyan lam rumoh tangga geutanyoe akan aman. Nyan. Ngon nyan, ya, nyang keudua beuna kaya bacut. Ha, neukalon. Beuna kaya bacut. Hai oh na kaya. Oh kaya mantong teungku ureueng inong nyan, meuseu takheun bak jih, "Bang, idroeneuh hana péng uroe nyoe kon?" "Hana." "Cok 4 péng nak bloe basalak keu lôn sikilo," ka jeuet. Ha, oh na. Nyan ban. Nyang keulhèe, beuna agama. Lakoe pih lagèe nyan beuna agama. Itanyoe ureueng inong pih beuna agama. Pakon beuna agama? Contoh, meunasah. الصلاة خير من النوم. Ikheun lé peurumoh, "Bang, na deungoe pat geupeugah, na deungoe pat su meulasah nyoe. Geuyue nom, neunom nyoe keudeh. Neunom nyoe keudeh, neunom, neunom nyoe keudeh, pat nom." Kheun lakoe, "Nyang ka nom dek, nyang ka nom nyan, nyan. Nyang geuyue beudôh na kudeungoe bak gurèe balée beuet." Geupeugah inan, "Nom, inan keunoe," man ureueng azan salah. Pakon aneuk muda Teungku hana lé beudôh uroe nyoe Teungku, ka laloe bak keudè kupi 24 jeuem Teungku, dari lheueh mugreb sampai mugreb teungoh mantong dicrup bak keudè inan. Ha, meunan hai dua. Beudôh tanyoe nyang muda-muda, ta-azan. Ibeudôh aneuk muda Teungku watèe azan geugah galak tanyoe mak kon. Itanyoe Teungku nyang han ék tabeudôh, roh tabeudôh. Contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, aneuk muda. Geukheun lé Kak Mah sampéng, "Ya Allah, abang, abang, abang." Ra. Cukôp lagak azan, seupôt baroe sang-sang gok mugok-gok sang tiang meulasah kiban. Allahu Akbar. Hana meutateupeue pih azan baroe, uroe nyoe cukôp bagaih, takat lom lé aneuk muda. Hayya 'alas shalah. Nyan takat umat tu, itanyoe kan bagah-bagah teucok keudroe itikam salah nyan, teucok keudroe, ha, inyan teungoh tabeudôh teupet duduek meunan, ipeurumoh itarek, pakai tarek kèe hai pak ibeudôh. Teubeudôh keudroe teupakat deungon wab gèt ureueng a. Itanyoe Teungku nyang dara-dara mita nyang lagèe nyan sebagai imum geutanyoe, ha, ipeubeudôh teuh. Ha, ban. Oh na ka lôn peugah nyang keu lhèe tanyoe putra mak. Ka paloe baroe na peugah na geudeue puléh putra. Beuka. Peue beukaya? Putra nyang keu lhèe tanyoe. Nyang pertama, nyang pertama, nyoe tatôb baju oh noe keudeh, karena pakon oh noe tu hana geudeue puléh, uku lom bah geudeue puléh. Putra nyang pertama, tanyoe ureueng agam piléh ureueng inong. Meunan cit tanyoe ureueng inong piléh ureueng agam. Nyang pertama, beucantik. Nyang keudua, beuna agama. Nyang keutiga, beukaya. Nyang keumpat, kalon keuturonan. Peureulèe calon piléh keuturonan, mak. Ha, bèk itanyoe Teungku tapiléh Teungku keuturonan, keuturonan, keuturonan ureueng-ureueng nyang hana paih lam gampông tanyoe. Ha, ban piléh keuturonan nyang gèt-gèt supaya tanyoe nyan adalah lam rumoh tangga nyan akan aman. Pakon Teungku peuet boh nyan gak meunoe? Itanyoe agam, wab tari peurumoh teuh teukira roh taneuk galak keu ureueng inong laén. Hai, meusicontoh meunoe. Na ureueng sampéng rumoh beuladeh kôb tari that-that, alah peurumoh droe geupak kôb tari, han jadèh tacri. Keu nyoe mak kan? Nyan, nyang ka tari bak droe teuh. Nyang keudua, kaya. Kaya, oh nyoe lôn nyoe kucre peurumoh nyan Teungku, nyoe han meurumpok laén kaya lagèe jih. Maka han roh tacre tanyoe agam. Nyang keu lhèe na agama. Peurumoh tanyoe beureukan ipugoe tanyoe suboh. Nyan, asai hana tatem peurugoe suboh icupet bak kulét pruet teuh. Nyan ban iweng Teungku, itipreuk ié ateueh. Nyoe kucre jih ék meurumpok ipugoe suboh, peue ipet suboh, sawa ipet wa ku. Nyan ban han roh tacre. Maka nyang keupeuet keuturonan, gèt keuturonan. Keuturonan teuh, keuturonan ureueng ahli ibadah, ibadah mandum. Watèe tacék keuturonan nyan, nyoe adalah aneuk ulama pulan. Nyoe adalah, nyoe watèe tacék dari Ceh Cong, Ceh Cong mandum nyan adalah keuturonan ureueng malém mandum. Nyan ka jeuet nyan lagèe nyan. Nyan ban aneuk muda. Ka teuingat? Ka teuingat nyan aneuk muda, alhamdulillah, gampông nyoe hai mak nyang meutuwah, aneuk muda ka carông bak malam. Idroeneuh mak watèe saah neujok jeulamèe keu aneuk bèk meumahai that. Nan deungoe. Ngon boh u nyoe ka jeuet. Cok boh u dua boh mè ju keu aneuk dara kalon ju inan. Neubi aneuk dara, "Ah, ikèe han kuat tem ngon jih." Hai mak. Neukalon Teungku mantong asai na di ibadah, nyan neujok laju. Pakon rumoh tangga, nyan rumoh droeneuh akan aman. Pakon asai na Teungku lam rumoh, nyan rumoh nyan sabe-sabe geujak saweue lé malaikat. Malaikat teuh, malaikat maut geujak cit, asai ka trok peurintah bak Allah. Ha, malaikat Ar-Rahman. Karena pakon? Na ureueng tuha lam rumoh Teungku. Nyoe adalah mudah raseuki di lagèe tanyoe. Han kupatéh lôn contoh. Uroe nyoe na nèk di rumoh Teungku nyang ka teuéh nan di ateueh tika. Trok ureuëng lingka, jak saweue nèk teuh barokon kana gét that. Nyan ureuëng peurati. Geumè Teungku putra nyang jeuet geupajoh lé nèk nyan. Ha, geumè agar-agar. Trok keunan, ha, kiban ka sehat nyoe, wah? Alhamdulillah, óh makanan ka jeuet lôn pajoh. Oh, paih that, paih makanan nyoe pat lôn mè. Putra tamè, nyoe pat agar-agar neuab bacut. Nyan geupajoh Teungku. Kon meunan, neukeubah keu sinyak lôn bacut, i dara lôn teuk diwoe bak beuet. Nyan, eu. Wab geujok lé ureuëng keu nèk tanyoe, tanyoe-tanyoe meurumpok. Nyang peurtama ka mudah reuseuki, wab na nèk geutanyoe. Ka nyoe. Nyang keudua mudah reuseuki geutanyoe, wab na aneuk miet, aneuk miet bayi. Nyan neukalon aneuk miet bayi Teungku, watèe ka jiteupeue Teungku, nyan ka geujak ureuëng gampông. Hai, nyan bak rumoh bak lé geudong. Hai, hai. Ah, hana. Na tajak bak rumoh si Boiti jih. Kiban Boiti nyang ka, hai kudeungoe kan kana saboh jih. Man tajak tanyoe. Hai tajak lah, pajan pakat lah tajak. Tapakat lé ibu-ibu PKK lah. Ka peugah pengumuman ibu PKK, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singoh tanyoe babandum, nyang dara-dara, nyang muda-muda, takumpol dinoe i meunasah. Tujuan peue? Yaitu tajingok Kak Boiti. Kak Boiti kana aneuk saboh." Ka jak kumpul péng Teungku 5 ribèe sapo. Kumpul péng 5 ribèe sapo Teungku geujak. Na péng Teungku meurapat malam nyan 500 ribèe péng. Ka jak bak Kak Boiti nyan. Tawoe tanyoe Teungku talakèe, "Nèk, nèk, nèk, aneuk mak neubi péng mak 5 ribèe keu lôn." Kacok jom pat uyueb nyoe. Nyan, wab na aneuk, na aneuk miet. Maka, ureuëng nèk geutanyoe nyang na rumoh, bèk peuteubiet-peuteubiet. Apalagi mak geutanyoe nyang ka tuha. Keujadian ipat di Takengon uroe nyan nan teupeu kan? Nah kan, gara-gara peue? Gara-gara tanyoe ureuëng chik hana lé tapatroli keupada aneuk uroe nyoe. Maka tanyoe tapihak peunoh keupada aneuk geutanyoe. Jok bak aneuk, aneuk nyan Teungku sang-sang ék nyang kat masa depan geutanyoe. Kon aneuk nyan Teungku, takalon aneuk bèk lagèe aneuk beudé. Aneuk na lhèe macam Teungku. Aneuk peurtama aneuk beudé. Nan teu'oh aneuk beudé? Heu, aneuk beudé. Aneuk beudé nyan watèe ma didong, aneuk tatembak. Ipo aneuk? Na iwoe lom aneuk nyan? Hana iwoe lé. Dikala ma ka sakét, aneuk nyan hana dipeureumeun lé. Dikala aneuk nyan ka maju, dikala aneuk nyan ka beurhasil, rumoh mak barokon lam ubong tiré sama keuluwarga aduen ngon kaka. Hana dipeuduli mak 'oh uroe raya, hana dipeuduli mak 'oh uroe mak meugang. Geuklik mak. Geukalon ureuëng sampéng, "Nèk, pakon neuklik?" "Sikureueng buleuen ku meungandong aneuk. Oh, uroe raya hantom peunah iwoe bak. Bèk ilèe uroe raya mak meugang hana jiteupeue aneuk gob Teungku ngon moto Avanza nyang na i Malaysia Teungku iék kapai. Nyang na Teungku di Pakistan Teungku icok paspor Teungku iwoe bak mak 'oh uroe raya sithon sigoe. Nyang na di Kuala Simpang Teungku ipeudeb moto Teungku sama-sama Teungku diwoe keunan. Didong mak dalam keuadaan barokon, hai mak nyang meutuwah. Nyang geusok 15 manyam méuh beureukat beuuseuha deungon lakoe. Geupeukawen tanyoe. Talakèe mak lôn galak lôn na badroe, pat mak saboh na kalon keu lôn aneuk. Nyoe pat na 15 manyam." Dikala watèe saah ka lheueh tapeukawen aneuk nyan, aneuk nyan bukan jeuet keu aneuk nyang saleh. Pakon? Ingat, salah didikan. Maka ubena mak beubeutôi-beutôi neudidik ilèe. Han sanggob barô jak jok u balèe. Maka watèe nak jok u balèe, gurèe nyang na i balèe bèk neucaci-caci maki, hék that mak. Nyoe peureulèe aneuk droeneuh singoh bèk idhôt droeneuh. Nyoe peureulèe aneuk droeneuh singoh ipeuab makanan dikala droeneuh ka tuha. Dikala droeneuh singoh ka meu'ah-ah, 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 geupeulôp teungku nyoe, geupriek lé gurée teungku, nyang itam até itam, geupasoe até putéh teungku lé gurée, ituri droeneuh. Watée geukheun, "Tak bloe kuah, kak woe, kak bloe kuah sa aneuk," jeuet mak. Soe ureuëng nyang han tem apabila, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima," keu nyoe neuk. "Wala taqul lahuma uffin," jangan engkau berkata ah. Tanyoe geuyue bloe, kak bloe nyan siat dara. Kak bloe capi dara. "Wala tanhar," jangan engkau bentak. "Wa qul lahuma qaulan karima," maka berkatalah lemah lembut kepada orang tua anda. Pakon? Nyoe apabila lé geutanyoe tamusuhi kepada orang tua, tabentak mak, taah mak, nyan sama cit geutanyoe tabentak Nabi geuta. Tabeuntak Nabi sama cit huköm jih lagée tabeuntak Allah Ta'ala. Ureuëng nyang brok akai ngon mak geupeuét umu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat mak. Na mak i rumoh uroe nyoe droen. Sayang mereka. Tanyoe aneuk muda uroe nyoe nyang ka salah ngon mak. Keujadian di Takengon woe basot bunoe. Ipoh mak i kayong. Nyoe ipoh mak, iyue teubiet mak i kayong. Dari rumoh, rumoh nyan seupôt mak. Watée tanyoe hareukat kayong. Tanoh blang hai mak takoh lam tarek uroe. Lam tarek uroe takoh padé mak meukeurô teuh hana takot, takét pruet, taikat bak pruet teuh tamita péng tapeugét rumoh supaya neumangat taéh na ék taibadah. Ban ka rayeuk aneuk dara nyan geujok surat nyan bak jaroe jih, sampoe ipeuteken kontrak, pakon hai peuteken tanyoe ka tuha. Dikala watée ka tuha nyan dianggap rumah nyan milék dia. Padahai rumoh tanyoe nyang tahareukat ngon lakoe teuh. Sampoe ipeuteubiet mak, na paléh aneuk nyan. Na paléh. Paléh teungku. Na inoe aneuk dara inoe? Hana, alhamdulillah. Tanyoe aneuk dara, nyoe bék na keujadian nyang teujadi di Takengon nyan. Nyan nyoe apabila na keujadian lagée nyan, droeneuh neupeugét keujadian, droeneuh adalah lam nuraka teumpat jih. Musoh Allah. Nyan musoh Allah nyang paleng nyata. Ingat. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Nabi Muhammad geuutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keunoe di ateueh rhueng donya Allah lam geupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Contoh tauladan nyang baik pada diri Rasulullah. Allah geupeugah bak geutanyoe, "Hai umat-umat Muhammad, apabila gata taneuk meureumpok ngon lôn, apabila gata peureulée tatamong syeuruga lôn, contohlah akhlak Rasulullah." Ci neukalon Rasulullah. Rasulullah nyang galak geuh bak umu 8 thon nyan. Bak umu 8 thon Rasulullah geujak sajan bak Abu Thalib geujak. Peue tujuan jak ngon Abu Thalib? Tujuan yaitu adalah untuk menggembala kambing. Soe kaméng nyan? Kaméng Khati. Nyoe kaméng Khadijah. Soe kaméng? Kah nai soe kaméng? Soe kaméng? Ha. Pakon galak Rasulullah geupeurahrakan kaméng? Deungoe beugét. Lhée boh galak Rasulullah geupeurahrakan kaméng. Nyang peurtama, Rasulullah galak geupeurahrakan kaméng. Kaméng nyoe yaitu adalah binatang teunggi-teunggi. Nah, na tom peureunah neukalon kaméng ipeugét bak peurlombaan uroe nyoe? Na, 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 na. Ipeugét peurlombaan uroe nyoe. Meusicontoh uroe nyoe ipeugét lagée di Takengon. Peurlombaan pacuan guda. Na, ka nyoe? Na. Nyang keudua gajah. Gajah ka na peurlombaan, ka nyoe? Na. Tapi kaméng ubena neukarek na ipeugét peurlombaan. Hari ini ada perlombaan balap kambing, ada? Hana, makanya galak Rasulullah karena kaméng nyan binatang tinggi-tinggi. Ha. Sampai neu kaméng droeneuh uroe nyoe, soe na peurahra kaméng uroe nyoe? Di gampông nyoe na ureuëng peurahra kaméng? Sampai geuajarkan akhlak bak kaméng lé Rasulullah, ci neueu hana patéh. Jeuet cocok contoh. Ilôn lôn peurati bak kaméng, maka neueu sigoe bak kaméng, bèk adoe neupeurasa neupeubloe lé jih, neupeubloe lé. Neueu contoh bak kaméng. Neueu kaméng mak, neueu kaméng, neueu kaméng. Watèe seupôt, watèe diwoe kaméng neukalon, neupeurati, neupeurati. Ka, watèe saát iwoe kaméng, nyan iwoe kaméng nyang jak phon peue ulèe? Aneuk lé phon nyang jak. Nyo kan? Dudoe barô ijok, barô ijak mak i kayôh. Lheueh nyan barô ijak ayah. Lheueh nyan barô ijak cong i kayôh. Lheueh nyan barô ijak nèk cong i kayôh. Nyan ban barô ijak teungku. Nyan ban teungku watèe tamong teratur ijak. Nyan ban. Nyan nyang peurtama. Pakon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lom galak geupeurakan kaméng? Karena bak kaméng nyan teungku hana butuh modal. Ha, hana pakai modal kaméng nyan, ata gob Rasulullah geujih. Nyan. Nyang keutiga, pakon Rasulullah teungku galak geupeurakan kaméng? Kaméng nyoe galak jih bak padang-padang nyang tandus. Pakon galak bak padang-padang nyang tandus? Karena bak padang nyang tandus nyan Rasulullah galak geuh, hana soe ganggu. Jadi jak uroe nyoe droeneuh bak padang nyang tandus. Geucontoh, di awak Takengon uroe nyoe teungku itreun keunoe u laôt. Ikalon teungku laôt nyan beuban nyang bak ulèe gadôh. Nyoe kan? Tabeudôh tanyoe nyang na bak binéh laôt taék u glé. Trok keudeh u glé takalon teuk, ya masya Allah, cukup lagak peurbandangan. Nyan cukup lagak. Makanya Rasulullah galak geuh ata nyan. Ka. Bak umu 12 thon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Bak umu 12 thon, geumé lé Abu Thalib, ho geujak? Geujak peurunoe cara berdagang. Deungoe beugöt. Nyan ka bèrèh teungku cara-cara pengembalakan kambing ka geutu'oh. Ha, bak umu 12 thon, Rasulullah teungku ka geujak cara berdagang-berdagang. Pakon? Dagang jameun teungku beda ngon dagang jinoe. Ha, lôn peugah biôk lé fadilah. Ha. Dagang jinoe ci neukalon. Dagang jinoe nyang na teungku tameukat ngon péng riba. Na koperasi rata jalan uroe nyoe? Halo? Na koperasi rata jalan uroe nyoe? Na kon? Maka geupeugah, soe nyang pajoh péng riba? Ha, soe nyang cok péng riba? Walau kana abidan, walau mereka saleh, walau mereka ureuëng ék haji nam geu, walaupun mereka umrah, walaupun mereka berpuasa, walaupun dia bersedekah, nyan Allah Ta'ala geutulak bak muka teugeurhom singoh. Ureuëng nyan han geuteurimong ibadah oleh Allah 44 uroe, ureuëng pajoh péng riba. Pakon teungku 44 uroe hana geuteurimong ibadah? Karena 44 uroe barô digiléng ngon pruet geutanyoe. Nyan ban. Maka dalam saboh riwayat teuk lom, ureuëng nyang cok péng riba, péng koperasi nyang cok 1 juta bayeue 1 juta 2, nyang 200 nyan riba. Ka tateupeue bak keudè nyan teungku na geucok koperasi. Tanyoe ka takalon. Tanyoe ka tateupeue, hanjeuet mubloe bak keudè nyan. Pakon? Nyan sama cit geutanyoe ka tabantu maksiet, maka sama geugolong geutanyoe. Maka na neukalon ureuëng cok péng koperasi teungku peugah, "Hai kak, bèk neucok péng nyan." Beuklam geupeugah lé gurèe lôn idéh beureukan hana kuteupeue lom ata nyan. 44 uroe hana geuteurimong ibadah hai kak mahai. Pih jeuet, walau droeneuh ék haji, walau droeneuh meuseudeukah hana geuteurimong nyan dari péng nyan. Geutulak bak muka teuh. Pakon? 44 uroe barô digiléng lam pruet tanyoe. Bèk neucok, bèk neucok, bèk neucok. Inoe hana kon mak kon? Hana kon? Hana, alhamdulillah. Tameulakèe beujiôh keudéh ata nyan. Pakon? Nyoe apabila ka jiôh, nyan geutanyoe adalah tamita mantong óh kadar-kadar óh tapajoh mantong ata nyan. Jameun ci neukalon. Sigohlom iteubiet péng koperasi nyan na deuk teuh. Hana kon? Hana kon? Hana teungku. Geupuwoe lé lakoe teuh teungku boh iték jruek nyang keu nyan tapajoh teungku ta-ut-ut hana meudaleh. Nyan ban, tapi uroe nyoe nyang ka teusebar ata nyan uroe nyoe teungku. Nyai tanyoe rata-rata musöm lom uroe nyoe di gampông lôn idéh mak nyang meutuwah. Nyan di gampông lôn teungku lakoe hana jiteupeue. Geumusöm. Ilikot pu asai ka trok awaknyan bak geureupôh iték geujak. Paléh awaknyan mak, paléh. Aneuk dara di lam rumoh teungoh ié, rot jeuneulah jingeuek meunoe, ha. Ha, meunoe deungoe. Nyoe hana tajok, hana iwoe-woe. Assalamualaikum. Itanyoe tamusoh, maka peugah taplueng. Kai woe peue hana, hana péng uroe nyoe Teungku. Nyan ban Teungku awaknyan. Maka hati-hati bék lé cok tanyan. Lôn ulang sigoe teuk, nyang cok péng riba nyan 44 uroe hana geuteurimong ibadah. Pakon 44 uroe geutanyoe adalah barô gleh digiléng lam pruet geutanyoe. Maka ka takalon uroe nyoe nyang cok péng riba nyan teugah tanyoe, bék ngieng-ngieng mantong. Nyan ban. Ka tateupeue bak keudè nyan kai cok péng nyan, bék mubloe bak keudè nyan. Oh, bék ilée tamubloe, tapeugah singoh. Tapeugah-peugah ilée, nyoe ka geupatéh, barô lom tamubloe, bék geucok péng nyan. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Ka. Dikala umu Rasulullah ka geunab 17 thon.